Tagasiteel auto juurde märkasime lähedal ühte väikest järve. Otsustasime, et puhkame, täidame kõhud ja lähme loobime seal lanti ning vaatame, kas kala ka saame. Sool ja sibul tulid sisse, kohe lõhnad muutusid. Aega oli, kuna plaanisime 9 ööks veel siia jääda. See on paat seal kaldas või? Muidugi on. Paadiga ei taha sõita. Raivo, sa võid aerutada. Jah. Loodant jalad märjaks, see on küll all. No esimese viskega ei tule, siis on siit järv juba tegelikult. Ja siis? See. Võib-olla ütlema. Raip lähed ridva järgi. Ilusam kui järve oma. Hannes mõtles, et ilusam paalja kui need, mis eelmisel aastal saime. Oli ka võtt seal madal. Aga ikka. Puju. Aga väike ma tõmban eest ära. Ei ole vaja, vaata Hannes seda. Hannes, vaata, miks ma vaadustaks nii ära. Ei tea, kui sügav see on. Kui ta olemas, aga väike on. Täitsa pekkis, kas tõmbab? Täitsa ulme. Läbi. Lasin 20 sekki enne vajuda. Illa pealt vaatas. Hannes Andre lasi 20 sekki vajuda ja põhja ei saanud. Suured on põhjas muidu. Hannes, nii kui mõõduka saad, ma kohe panen ka pöörlevad. Sipelga pesad siin ka. Kuna ma enda ritva kaasa ei võtnud, siis oli aeg filmida ka huvitavamate nurkade alt.
isegi loodust jõudsin filmida. Siiski lõpuks tõin minagi oma ridva ära ja sain ka käe valgeks. Proovisime, mis me proovisime, aga suuremaid paaljaid me ei saanudki. Võib-olla seal polnudki suuremaid. Täna on meie reisi 5. päev siis ja õhtu juba. Esimene suurem kalapüük on tehtud. Tulemused on väga head. Jalad villis. Ja siis tuleb ka kala. Aga kes on näinud meie teist hooaega, siis seekord me vähemalt pakkisime oma matkakotid mõistlikumalt. Raskused ei olnud sellised nagu eelmisel aastal. Nüüd saime ilusat harjust ja jõekat. Matkasime siit mingi 7 kilomeetri peal, ilmusid meie radadele need karujäljed. Üsna kihvt oli. Läksime siis karujälgedes. Ja ilmselt seal samas jõe ääres nägime ka karusitta. Üsna palju igasuguseid luukeresid oli jõe ääres. Lugematu arv sarvi, mida ei hakanud kaasa tassima. Öösel telgis magasime, kuulsime, kuidas loomad krõbistasid me asjadega. Linnud käisid mõjustamas. Saime paar närilist ka omale sõbraks. Neid toitsime ka päris hooga. Õnneks karud ei tulnud küll. Plaan oli küll minna järvedeni, aga tundus siiski, et seekord need järved jäid liiga kaugeks, sest plaanisime autoga saada kaugemale, kui hetkel oleme. Tegelikult me ei leidnud rada sinna. Oleks me kohe raja leidnud, siis me oleks võib-olla isegi läinud. Aga läbi võsa tundus see võimatu. See aasta oleme rohkem põhja pool ja vesi on ka külmem, nii et isegi pesta on juba karmim. Mõtled, et oled harjunud selle külma veega, aga ega sellega ei harju kunagi. Ja, et arvestasime nagu päevas 2 toidukorda, suuremat niisugust ühist tegemist ja arvestus oli päris õige. Saime ilusti hakkama, et üleliigset kraami ei olnud kaasa. Välja arvatud topeltkahlakad mulle. Plus kummikud. Algus tulime, siis ilm oli suht kahtlane ja juba pani mõtlema, et kas üldse kala saabki püüda või peab terve aja telgis istuma, aga vedas, et niisugune pilvkatke taevas kogu aeg, aga sutsu üle 10 kraadi ja öösel ikka 0 lähedal, et nina vesine ja tahaks kindaid kätte panna, aga lõkke annab sooja. Paela järvel leidsime ka auto ligidalt. Midagi ilusat sealt küll välja ei õnnestunud püüda, aga järv oli ilus muidu. Ja, mehed lähevad siin 15 kilomeetri kaugusel, et ilusat kala saada. Paela järv on 500 meetri kaugusel. No me ei teadnud, mõtlesime, et lihtsalt proovime ja hopsti väiksed paaljad tulid, aga suurt ei tulnud. Homme lähme siis Alta kanjonisse ja Nordkap ootab meid. Aga me ei tee endale asja lihtsaks. Ei saa nii palju kala ka püüda, vahepeal tuleb niisama ka matkata. Hannes eelmisel aastal mainis, et karsklastel on lihtsam matkata, siis see aasta see ka oli nii. Vot. Alati veame oma prügi metsast kaasa, et see oli ka paras kogus. Siin auto kõrval on eelmised telkijad jätnud prügi, päris palju klaastaaret ja muud sellist. Et tegelikult tuleks ka kaasa vedada. Juba äge oli see suure jõe ääres, nägime
seda kullasõelumissüsteemi mingit. Ja. Korralik. Üleval kalda peal oli auk ja igasugused erineva tihedusega need sõelad ja... Aga maha jäetud selline, et ilmselt juba mitu aastat seal seisnud. Tundub, et selle sama venna mingi onn oli ka seal. Korralik SPS katus ja ahi sees ja mingi magamine. Me ei jõua selliseid kive tõstagi, nagu seal olid seenteks pandud. Ütleme, katuse palk oli ikka päris paks. Ilmselt oli paariga kohale. Väga äge. Järgmine aasta läheme kulda hoopis otsima. No samasugune kärupäev. Oho. Hei. Härra sõitis mööda siit 2 poisiga, ATV ja järelhaagisega ja samasugust nägime seal metsas ka. Et ei teagi, äkki läksid sellele järgi, siis sinna poole nad praegu läksid. Aga nii palju nende karujälgede kohta, et just kohalik sõitis siit mööda ja ütles, et siin on nähtud jah karu. Nii et... mitmel korral. Ja mitmel korral, jah. Et ütleme nii, et läks õnneks, et meie seda karu ei näinud. Võib-olla oleks võinud ikka ära näha. Tallinna loomaaias pole pruunkaru. Ja. Kohalik mees tundis huvi, et kes me oleme ja kus me tuleme. Öösel tuligi tagasi 2 ATV-d. Nii et see, mida me metsas nägime, kuulus neile. 6. päeva hommik ja oli aeg midagi magusat ka süüa. Sõime pannkooke mustika moosiga. Piim oleks muidugi luksus. Nii, ja kõige viimases prügi läheb kaoju. Kõik käib omas õiges kohal. Pesema lähme sooja veega. Sõitsime tagasi kämpingusse, et sooja duši all käia. Ihu on jälle puhas ja hea on olla, et nüüd võib edasi reisida. Kohalik sääsetõrje reklaam. Alasti metsa. Mobiililevi oli hea ning enne teele asumist helistasime kodustele. Väike peatus Statoilis ning teekond Alta Canyoni poole algas. Pilt on kahjuks kaugelt tehtud, aga keset järve oli 2 kalameest. Puhas vesi. Kell oli 8 õhtul ja me mõtlesime, et kui kaua meil ikka seal kanjonis läheb, et käime kiirelt ära. Võtsime natuke näksimist kaasa ja läksime. Et läheme vaatame siis Alta Canyoniga üle, et meie kalastusreisid pole kunagi lihtsalt kalapüük olnud, vaid natuke ka muid tegevusi ja seiklusi. Lähme uurime, kuidas seal on ja silmailu peab ka olema. Hetkel asume siis siin, kus see punane täpp on ja kanjon peaks kusagil siin olema. Hannes ja Andre panid ees minema ning hoidsid vasakule. Mina liikusin otse ja hoidsin pigem paremale.
Ilmselt sattusid Hannes ja Andre linnupesadele liiga lähedale ning sellepärast neid rünnatigi. Lõpuks hakkame siis jõudma kanjonile lähemale. Vahepeal siin sai natukene seegeldud. Konkreetset rada nagu näha ei olnud. Oli mingi autotee, kus oli keelumärk ees. Me jätsime oma auto sinna kaugemale parklasse ja siit läbi Võsa pidime tulema, aga siin üleval peaks olema Alta kanjon ja nagu te näete, siis siin samas on lumi ka, et mis siis ikka, liigume edasi. Peale ekslemist jõudsid teised mulle järele ning lõpuks leidsime ka õige raja üles. Suurema raja lõpus oli üks laud pinkidega, aga me nägime, et kõrge kanjoni serv on veel edasi. Seega jalutasime mööda serva edasi, et jõuda õigesse kohta. Meie kiirest käigust Alta kanjonisse oli möödunud 4 tundi ning kätte oli jõudnud kesköö. Nägime, kuidas päike enam madalamale ei langenud ja kanjon ise oli imeline. Neli tundi käimist ja lõpuks jõudsime Alta kanjonisse. Kellel on võimalus, siis võtke ette see väike matk. Vaatepilt on seda väärt. Efekti ei saa. Ära mine enam. Kui te kunagi siia kanti satute, siis kindlasti tulge külastage Alta kanjonit. Meie oleme siin kell 12 öösel, aga te proovige õigel ajal jõuda.
õhk muutus jahedamaks ja järved hakkasid aurama. Oli aeg tagasi liikuda. Jalad olid juba natuke väsinud, aga jõudsime ikka kõik ilusti auto juurde tagasi. Tagasitee kestis 3 tundi. Nii, 7 tundi Alta Canyon. Retk on läbi umbes 30 kilomeetrit. Jalad haiged. Igatahes homme üritame ainult sõita ja mitte enam matkata. Aga kes siia satub, siis kindlasti käige ära. Vaatepilt on ilus. Sõitke autoga sinna, kuhu tohib.